Witajcie Rostomili. Dzisiaj w czwartek, wiem, że późno, ale chciałbym Was prosić na Marsz Autonomii w sobotę w Katowicach. Znowcie mnie z działań na rzecz śląskiej gołtki, śląskiej kultury. Bez cóż chciałbym, co byście ze mną do kupy w sobotę szli w Katowicach z Placu Wolności pod budynek gmachu Sejmiku Śląskiego. Pierwi gmachu budynku Sejmu Autonomii Śląskiej i chciałbym, co byście do kupy ze mną zamanifestowali swoją śląskość. Gdyby ktoś z Was chciał, to mamy baner ferajny, no ale myślę, co jak żeście są moi kamracią, to mogę iść do kupy, nie baję wam gańba, pod jakim szyldam ja idę. Także chówcie se i widzimy se w sobotę, a ja was pozdrowiam z fajnego widoku na... Nie wiem, jeśli widać, chyba widać. To ciao.